Eis-Xefe Estadu F-FDTL, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur hatete, nia aseita ho deklarasaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta katak númeru F-FDTL ki'ik, presiza mak servisu ho profisionál. Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata partisipa serimónia aniversáriu F-FDTL ba dala 22 iha Kuartél Jerál Fatuhada, Kinta ne'e. Nia dehan ba Forsa Defeza Timor-Leste, liuliu jerasaun foun sira, tinan 5 mai ne'e última pájina ba katuas sira, la repete tan ida-ne'e. Destinu la'ós opsaun, tanba idade komesa avansa ba daudaun. Ba Forsa Defeza Timor-Leste, ba liuliu ba jerasaun foun sira, tinan 5 ida-ne'e, 23 ba 27 ne'e, ne'e última pájina ba ami katuas sira. Ba ami katuas sira. La repete tan. Ida-ne'e destinu. Ne'e la'ós opsaun. Porque ne'e idade avansa ba daudaun, kuandu ba 90 ne'e, hotu-hotu, foin loron, ha'u pasa ba situasaun reforma, tanba. Eis-komandante F-FDTL ne'e dehan membru F-FDTL la presiza barak, tanba Timor ki'ik, Timor la iha ameasa. Maske membru natoon, maibé servisu ho kualidade, ida-ne'e mak importante. Tanba ne'e mak nia apoiu ho ideia ne'ebé mak hateten membru natoon servisu mak ho kualidade no profisionál. Nune'e mós Xefe Estadu F-FDTL Falur Rate Laek dehan, ne'e prinsípiu uluk sei komanda forsa. Se membru F-FDTL barak no soldadu barak liu aumenta problema. Di'ak liu planeamentu vokasionadu ba diresaun ida-ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.